Te whatalofa ma o wholofa atu i le mai mua mai a seo tātou matunu i le nei tai au. Te tonu ia o maua se tai au o manuia ma se tai au toa i le alufo le tua. O le so onga nei o tātou po kalama o le sona o le wha moe moe. Ia le fwoi o le amatau mwhai whaso atu ia le sona ma le so ino le whingpa ia le tua. Mai ei ma le sunga ia Pastor Pilato ma le kale se ia lo fau te talo i le tua. Ia iei an wha manuianga o tātou su e le na fionga. La so ni sunga te ngai ngai tatu talo a mata le tatu fasoa. O le vi inga ma le whaftai a lau fio lawa lea le tua. Ina wa tai mai a lau fio ma to wola nei foi tai au fau ma le yasu. A wafe au ma ngā ruenga te tau mo lau fio. Ma to tu ina atu nei por kalame. Ina ia ver faso ina lau tuspa ia o se whafonga i utangata. Au ma to whaftari le aso e te fio mai ai. Whamunia ia i la tau o mai moa ma su ina nei vaenga o tuspa ia. Ia silifona e whamunia mai ia i mau nei ma lau whainga ruenga o TV. Ia maua se porkalame manuia, porkalame fia e vi ia lawa oere atua e whawau. Tadia mai mātou lo walofa whamulmole, whamangalo i mātou ono Isu. Amene. Amene. Tolu masina nei lea tātou te le wa amtaina tātou te su e nai le autu. O whaatusa, o whailonga mata, o enga o walo anga le tuspa ia. Le wa tātou o mai le sona lona lua wha autuina wha penei o le wha vae o le kenese. O le wha vae o le kenese. Ia lela tātou va ai ma su e nai i le vaiaso le nei. Mei ala matu tau loto po le mau autu o le vaiaso le nei e mau e le ane mua lon wha upeluasu ma le iwa mai. O le tae au ua vai atu ai o ane ia Yesu o maliu mai ia te ia. O na whai ane lea. Whaauta i le tama i maa moe a le atua na te ave eseina le angasala a le lalolangi. Mai tau mai. O le tasi o whaafita uli o i la tau e whaamatala ina le tuspa ia. La tau te wha ngalo pe wha tutua nai o le wha vae o le tuspa ia ma meo lo i tonu le tuspa ia atoa ia po i tonu o le tusi o wha alinga le tam whai i tātou te sueina ma ngai tele i tātou wha soa le vaeso nei e la tau te tawa vae ese ma wha ngalo o le wha vae o le tele o onga lo i tonu tusi o wha alinga e maua mai le tusi o kenese ma fuanga na e lei o na whaingatau na malama ia ona latou te whaangalo ma whaatua nai. E a mata mai le tuso kenese le whaavae o le tuso whaalinga. Ina ia tātou malmalama i le tuso whaalinga. E tau no tātou malmalama i le whianga inga tuai. Ma le tuso kenese o lo iai le tele o whaavae. Vaso la nei lela tātou whaavae ai. Inisi o whaataita inga o le vaenga leo te tau whai whaamatalatu. O le tele o onga ma whaavae o le tuso o whaalinga. O lo na a o lo le tuso kenese. Ina ia tātou malmalama la i le tuso whaalinga tau ni tātou malmalama i le tuso kenese. Pei foi la le matua tau loto i le tai au le nei whaata lela tau a mata tuai i le tātou whaasoa. Pea whai te wawa ai o leo whai mai i le whaamatalanga Ioane. Whaauta i le tamai maa moe a le atua na te avese ina angasala. E te mau foi le awa onga na tuso whaalinga suma le tolu pea whai te mai tau ina whaalinga suma le tolu whai upe walu. I lanto uma ele ifo i le atua whai mai whaamatalanga. O la to uma le ifo i le tusi ale tama al tusi le ola ale tama ma mo na fasia talu na fa vaina le la langi lo no winga o le principal ana tasi le au mai el tusi Ioane e te mo tusi fa alinga ai a fai te to va ai lo loto ai o le principal na mo mai le tusi o kenese o lo ia fa vai ina wa sala tangata fa mai le wa fatu o la titi il mati ave mai wa fi mai le tua fa mai la fa fa fesilia le tua Lan be wo la fieli ata mo fa mai wo mala la fi ona wa ma le la va fa mai le ona yai le ona faua le tua ia
la ofu i le pa o le manu. Mai ta mai, whaato a tupu le kawa ina o le tangata i le pa o le manu, pe a whase o tia lea. Le mamoe, le pa o le ofu le sa ofu ila ua le ofu le pa o le manu, na mafua o na maua le pa o le manu, o na ua whasia le mamoe, lona winga na whasia le mamoe le amatanga, ina ia ufiufi le angasala le tangata. O mai le tuso Ioane, whai mai ia Ioane, whauta ia Iesu, o le tamai mamoe a le atua, na te ave se ina angasala lalangi, e whai mai whamatalanga a Ioane, i le whaalinga na ilo Ioane le tuso whaalinga, o le tuso le ola le tamai mamoe, na whasia ai le i whaavaina lona winga, o le whaavae le o le tamai mamoe na whasia i le amatanga, ua lewa o na whaavae mai le tuso kenese. Lona winga ina ia malama le tuso whaalinga, te tau no tātou malama i le tuso kenese. Ia o le whaatou muanga na tātou le sona, i eise vaenga te fi whaasoa le whaatou muanga tātou whaasoa pasta. O le mea tāu o le tātou vava ai nei, o le tau mawhai o Ioane fo lea ia iai seisi e sili aturo ia. Langa le manato tangata le iai o ia lava o perfetto o ia o sili. Ale la a fai tau ni tā opura lea e mua tusi le Ioane. O le whaasoa Ioane e iai le muli mai. Rona winga o le sili. Mantua la lea e whamtalatala tua mai ai le vaenga mua ne o tusi Ioane. E o mai le whai upe lua si fuma le wadu. O le whaata tua a sila lo Ioane ia Yesu. Ia wa aila o tō. Ia lea la ua pia Yesu. O le atali o tangata. Ia o ena te ave sera ang sarila. Ilo lang o se mea fulia fingo fie. Mantua la pasta o lea ua vai nei le loto tangata. E le ngata o ngā luenga Ioane leo fai. A le fula o vai a Yesu. O lea la ua tu nei la vanga le vai o manato tangata o Ioane a sili me a lea whaata oto mai mantua la tuso ke nese lea e tatu te whaavai ai mea ma tala tau a mata. O le tatu te li ilo tea lawan me ta ulvaloang. O le tatu te ta amilo fuli le ia i loe tangata. Le mena tu punga mai ai. Ia mai whaai unga mea anga ia. Amen. Paftai. Lewa tanto se e melvang mo tanto whaso whaautuina whameo tu la funu whaavai o ta ua mua mai. Le whaingoina le whapertani the principle of first mention. Lona winga o le taiala ia po le tula fono lea e whaingoina o le taua mua. E te taua ona iai sea. Ia se mea e tau mua mai ai. Ai le i whaamatala ina au ili. Mai e leo tantonunga. Pe ona utau whaiatu le amatanga. Toi titi au mea uma maua onga o lo tusio whaalinga. E o lo lanto waa o lo il tusio kenesi. Lona winga la. O le tusio kenese o lo tele na ta ua mua ai. Ia mea uma ai e tele na tupu le tusio whaalinga. Ia ona muli ane loa ua develop mai ele tusitala o le tusipa ia se ia o ai na o tātou malama atili. Lona winga o le tula whono lea, o le taua mua, e taua mua o toi titi o mea umalo taua mua i le tusio kenese, ona hatia e mai alea, ia mai o ina lea pena o whantula matanga i tele na tau se ai le whauinga ina e tangata o tusipa ia. Ona wala tau whaangalo le principle lea e ta ua o le first mention, e tele na o lantou le toi amana ia o le mea lea ua levo na ta ua tusio kenese ona atia e mai lea ua fōlinga la ia whai mai lantou ua iai lea ua sui a lea la tātou wāwaai ma whaalau tele tātou wāwaai i le tūlafono lea o le whaavae tūlafono whaavae lea o le taua mua ia lea la tātou wāwaai atili ai ia ma tātou mauai o le ngaluenga na lea tua o lo whaia e tā ua mua o nā tia e lea ma whau ia se ia o ina whaalau te leina on whai mele lo tangata ua sui ai ua sui le tua lea la tātou wāwaai pēr ia i le whaaso le aso le la whaaso mua le sunga e paspila ia o na watu lea o se isi whaupopo so e tātou so enga o le mele whaingofi ai le mele o le tātou mamalama i whabai a wa so se mea lava i elon whabai amen i fuanga tangata i lona ainga i whabai o le kalesia i whabai o le malo i whabai e o ala pokalame le atu i whabai e i whabai lona winga i lo se mea fule tau whamtartarina pau le mea tātou te whaafta i ai o le whaata oto e le atu o le ala fua ia ola mela tangata tilo ale mea le na whamele atu e whai ia vai la o le mana i le mena a lona winga la le o se mea fule tātou te whiwhina wa i ai a le tala atu so kenese ia le ta oto mai le tele o pe o la matanga fo whanga la
ia o le tangata Amen. o le ainga o taulanga lona winga o mea umai tatu kelo e tapui umai le atua o le whaavae lea o le tātou te tilo iai mantua la o le mele tau o le vaenga lea o mua whailoa mai le atua tūlanga o le tangata Amen. ia lea la o whaitawina le isai le fast food whai poe fitu ia mar whai poe valu e mangu le mutia e to ulu le funga a wā o le manava o Yehova wa angi mai iai e moni o le mutia lava le nu e mangu le mutia e to ulu le funga a o le fionga a le tātou atua e tu mau e whavavau o vai le mānei a tele la mele no winga la e ola mai tangata o lawa i lora tangata le whavavau lo na ola o le pokalame le ala tua le o fata oto mai man tua mai ua fai le ainga le man pokalame le tua a wa le oto i laro tangata ileanga le sa man tua la o le mela le se o le o fata oto mai le le tua ia i lora tangata o ia o le fata se pia o le funga o le mutia e a le funga o le mutia e matala tai au mang le fiafi matala tai au mang le fiafi pe fia se fulu ata usanga le ola o le vai ala le tua tangata ua na se funga o le mutia a le la fa mai ia e mangu la mutia e to ulu i ona funga a le fionga a Yehova e tu mawe o la pasa le mele ta tu faftai tu pua ele tu pulanga malato foi a onga malato swinga tu pua ele tu pulanga me fe pia la nganu a fe tu nele ta tu langa le nganu ya soya o tu atelea su matemi ale upole tua mai al ke nese le la u malona ele suia la langa fa vai o tu la fono na le tu na le tua e te tauna i lor tangata ia pe fura tala tu somlaki fuli lo le tua fa mtalanga avelo la le onga le fa tau ya te ia fa men malaki tolu fa peono awa o Yehova o te le liu o le melea wa le fa o matiai o tou le fa naunga ya kopo vai la ma na ia te le melea pasta na winga le wata o melea tua o ia ele ngate tu silo mlaki a le tele isam kalanga fo e fa tau o le atua e le liu ele pelo le atua ele lona winga la wata o manino mai a fa mala fa talanga le peru e su tolu pe va o Yesu Kristo ele liu lava ia o na nafi ma le so e o le fa o va ma na yo la fo le o ma fa ma tu me le atua i lona winga o le tu la fono e fa vai ia tātou te ai mua la i mana i o mena ai le i o mata a le ue i vaanga o whate pai tātou le atu amen ta ua vaanga le ua peo no ta ua le amtanga mea fuanga na e se ele ta tonu ma fu e na ta ua le au ngar whengenga a ua e famile tu e le liliu au mai whea ana nafi o le so o le wha vau lono winga e le liliu lono winga o le wha avae lea po le tatonunga wha avae lea o le ta ua mua e te tau ona ngoto i fina ngalo tangata ina ia mana malama atili wa afa pelo tangata ule a ngatu so kene se le anga le uta tau fia nganga fau le ai ua tatou ngalo le principle le o le ta ua mua le ta ua lea le tu so kene se ia le fato a tia e mai loa ia tatonunga se ia o mai fo tu so faalinga ia e te tau ona ia ilu tatou mana maanga o lono faa vai o le tele o faa vai nei o mta upuma o onga nei e faa vai le tu so kene se a dato o lai la onga fa vai le o lo tono tu so fa linga o le lo fo le tua ya o le mala malama ile lo fo le tua perfecta tu te va ai foi e mau foi a mata mai le ile tu so kenesi le nga o na lo ya ile lo na ta o mo ya o na develop mai le onga le o mai tu so fa linga o manino le ta tu va ai ile meta o le lo fa o le tua ya a mata fa so lo sunga ile vaanga le o tanto fa so o mal ile lo fo le tua o le fina ngalo le o le tua e faingo fiete o dato a tato malama ile tua malona lofa o tua faingo fia o me ele ai fo sa fi filinga tau fia te malama lo ile tua malona lofa e tasi le mete fia o le tu le tua amen ele ai se fa pese nga se to titi se yo wa se umatu lo tamase umatu le ai e te malama lo ile tua malona lofa ele ai se va ia o nga duanga le tu pela al mele ta umane pi o ta ku le fu tu se lo que ne se le o mai le tala fo le e fa ta ya apro amo malona tali
man tua mai la le fa am talanga le mo uma vai me ona tofo lea o le tua ia Abraham ona winga le wa batu le tua Abraham tu ia man me le tofo se me fo le o le vaenga le tua e fetangata e ese me lo fa soso sa tanya ia fa soso a o le tua na te tofo yon tangata o matua so i fonga fa le nganga o tamale Abraham to ina Abraham a le la o una fa na mai le ia i rona tari avelo ele tua la tofo mo mola le man salo fa upule lua le fa manatu mai upule le lofa da fa je a tele wanu baba ai foi tuspa ia fa pertania pero upule le a mata mai i le ona fatalai mai le o ia e avelo watali o lo watali e to tasi o le ua pele ia to o le lofa o le atale o le atali le o tamai ona tali o le ua pele ia to isa akolava ma e alu ile nu o moria ma e ave atu ia te e fai ma taulanga mu i lea mea i le tasi o maunga o tau na atu ia te oe le la o me lo whaatonunga o whaatonunga la le se i tofo la le alofa o Abraham o lana tari ia o masani tatou le tala pasta ai o le mele e au mai nei o le mele o tau o tatou malamalama o le mele la fai o le bala au o le tua e alu e avelo na tari ave le maunga e iai le vaenga tau o tatu tela o le wailo le leia Abraham e le o whaatulanganga le o me le atu o le ave la tele o se tau la amen pasta ele ai ma se taimi e tasi na toi fi na o Abraham o le atu pena tu o Abraham fo le e fili pena mafau fau ai lona tali va ai ati dai misina na mai o tofonga me whaatununga le tua whaila Abraham ia le tatu te mau na alua solo ia o atu lo ia vai maunga fa mero tala Abraham ia o rua la tau le ia fatali atu i ma vai tato manu le a ma ola ma o marta ma te fa me va tu Abraham e ma o le mele e ai ia mantua la le me tau ne tatu tilo tala o le o waru la sol o Abraham o le fie o le polo le nefi alo le se mamo fesili lo mo o fesili la na tau e fena fesili na e sa no fesili basta le sa fesili lo le antali o le wo ye me uma ferteu la au fe la mamo pe o mela ne tatu te baba ai il fesili la tamatiti o la le loto o le tama pe la le mele o mai il va ngala o tato malama ile lofo le tu ele ai se fa long fesili se mato te fai le lava la o le i o lava na o le tu e fai o le to mai o le atari ale tama fo tama na mai le tua o le tala fa so pito na o le tala le tu ale o fa me ave o se tavla o le meta o te no ele ngato le o le time na fa tu langa tavla o fa fiem ia no la tali i tu ulunga la o le fata o le o sai so na tali fo le ia ta ma a fa pese mo te fo tali o le sai tu ul fata fai ta ulanga e o le pelu na si polo na si lava pelu a mai lo le vala o mai laki o le mena ta o pasa il media o tatu lo le tu o le tua i ta ua no winga ele o le lo fo na baba ai pe al melo le loto tangata o le no fo le loto tangata le lo fo le tua fai mo fina e fai o tele si amen fai tanto te baba ai le o le rua i fai longa ina mana o le upu lo fai tono tus pa yanto o le tala ia Abraham mo lona tali ma tola tola so le mal malama ile lo fo le tua le sa ta mo fai ia le tusio kenesi e fa vai mai le langona le o le lo fo le tua fa ata le tamam lona tali wa te le lo pe fai na e fai le vai o le fa o le tilo lo e tali e o mai tono le man tusio mata io le tusio ma reko le baptisio nga Yesu sa feta lai sa o mele tu o lo wa tali pele le na o lai to e fa ata mai le tusio o kenesi le o man ta o tusio kenesi le ti nga o le volta maia e lo fa ai o me tusio o mata io ve mai le tu o lo wa tali pele na te lo fa mo fia ia le wa mai le langi ai sia e mai fa se o ti e pe fo yo men tu puila
i le tusi o kenese a ma e fau mai ai o ai le tusi o ma tusi o e peru sa to e whaamatala e le tusi talo e peru suma tasfe suma le sa ma fau ai ia pramo e fasioti a ma le tantonunga e toe tu mai nei lona tali ia mai o le ata na le fa ata pe fa to o le tu la fono le o le ta ua mua e ta ua tele a na fa ata le tu so kenese sa fa tu so kenese ai o mai ile tu o evangelia o famela fam lo o tali pele na a ai o mai le tu so e peru ia ma tu so falinga o le fa atanga le na o le lofo le tu a lo no winga fa to ata to mana malama ile lo loto le lofo le tu pe o ta to mana malama ile ngona na o le tamamu na lo na tali ya o le ta ua na o le tu la fono le o le ta ua mua le tonu ata to man malama i le ta ua mua ta to te man malama fo i la ngona o lo muli mai la i to tono tu spa ese yo ai le tu se fa linga la ese va nget fa so ai e tu sa le va inga ma ta yo ma le ko luka o le si fo fonga mai o le bala o lo wa ta di pele na o fia la va ti no minga fo le se me e fa manatu matato ele titi lu mo le tu lona alo ile taimi na ia atofa na ile taimi o le aso e male tulanga e o ia no se me a fa meta la wo fia ia amen foi bem ele vai lona lu tanto faso o le fesilia isa ako o fea le mamoi mai tau mai le fesilia le fa ta umanta tan noi le tala le le mo le kenese lu suma le lu ona fesilia le o le antali o fea se ese mamoi fa solo mai ai tanto te maua ia le o toi fa matalaina ia le ata o le mamoi i le tusi o faalinga e lima lono inga e tau mai tanto le ua umana ta ua i le tusi o tusi o kenese le ata o le mamoi ia le fueto e ta ua i le tusi o faalinga sau loa lo sunga le whengainga i le vaenga lea ai le watu ia se whaupopo e whaunga ia le vaenga suenga leo tau ia pe o le tulanga e tau le menei o le whaata oto mai o le mamoe o le tamale o Isako o le fesilia Isako o fese mamoe ai ngalo o ia o le mamoe no hinga mele e fa manatu mai il tala le taulanga le na avele tu ona o le mamoe le na mai ele atua le o manatu ia le atua e fasioti no ngala isa akon fa tai muanga le wa mai fo ile tala al tuspa ia ma tala ma liu yesu o porka la me ale na ko fo nya le tu man tu la mele ai tu so to sulo fa i posuto e fai fo le toto ma fa ai longa ia to ile fale to te yai o te va ai tu fo ile toto ona o sopo ile ia to ele o fo ia to le mala e fano ai pe o taia le nuo ai e kupito mai la pasta pe fo le fa manatu mel vaenga le soto te mi fo le na mai le polo inga fo le ia fasio tio ma yo matu o le toto la manu le sa ave ma wala fo le o le fale e vale toto pe so winga pu fa lava to e sopolo amen e sopolo lo no winga e tau mei o le ata le o le ngā ruenga a ke riso o le ele tai o mai taimi leo yesu mantua i le taimi o leo singa tau langa le whenga tuai o le awala le sa fai o ngā le toto manu ia e osi e tau langa ai pila le mele e tatu te tiutilo ne le tala e wha tau le vesile la tari o le langona lea mamā o tamatiti o le langona mamā le sa manatua ia yeisi mea ana vai nei la tale apela mo ia ele ifa pena yesimen feita winga la le fe pura le suto ona te pailo apela mo i lo atu fa auto o le ma moe po ai on tu o la vea ona ni foi la au filifili ona alu le apela amo ma au mai le ma mo po o si el taulanga taulanga mo e sui elo na teri mela le na o marona fai fa melo ma fa apela amo ko me le tu te lo la mende fa ingola le mele o yovo irai o le atu na tau au mai o le mamoe le na mai ele a mai ese
na mai le atua fo le maori pasta ole va ai ma le taimi le finga fo Amen. le lava e pe funa ma tu so falinga tatu tu tiro ai ia ole atari pele le na ole tu o fia lava ia te ia ina ia fai matongi yola Amen. Bena le wa tele na fa so le sunga yel va ngata wala so le a o le fisile le tali o feo ye isa feo ye le ma moi a pe ona ta wo e li ma fo le ma malo na no loto a no ma fo a fe me le fisile feo ye isa se ma moi a ngalo ya te ya o i le wa mata i le me ta o le substitute o ye le ma moi a e sui tu langa le tangata le na mata mai nai tu so kenese sa de tau sola ta mai titi wa e tele ta fa ata ina ta tu mafufa o isa aku na sa ta mai titi ai ole matua sa isa aku ua matua la tali me moni na e mafai ona sola ese mafai ona te lo ta mai ta mo ese ona la ai pe ta isa sa loto ia ai le so le na sui tu langa ile ma moia ya isa ako substitute ile ma moi ilo ile tamai titi le ngata ile le no tanto va ai ile tu so e sotto le na effetto wina o sui tu langa le tonto le o le ma moi o le hotel un matua le sa tau no ti fa salanga le ale tu ile i malaya no tu mai ai me fa tu so fa linga lima le ta le tonu tanto le sona mana ia le foi upu le foi pono vai pono na ulo foi fa uta o tu mai le va no fo li ma mea ola e fa e ona tua foi le auto e ina o le tamai ma moe e peise i na fasia mai tamai o le fasilia tamai titi o feo ia le ma moe le na le util tamai titi ai sui tu langa le ma moe o mal tu se soto sui tu langa le ma moe ai o mai even mai fa mtalanga ai ane wai lo le tu mai tu no fo ali e su ai fa mai le fa mtalanga e peise i wa o le tamai ma moe peise i wa o fasia lona winga o Yesu o lana tau langa tongi ola le tatu te va ai lo loto ia i le whenga fo o lona a le tutono le tono whenga to i tuso ke nese lona winga a tatou malama tuso ke nese whainga o fie fo no tatou malama ia i le tuso whaalinga ia maleanga ia tu i tutono tuso pa ia to Isis vainga to e fie fo popo ia le imita faso ia le si a onga ta ua le tutono o le tuso o ke nese o le fesa ngai maleoti fesa ngai tata maleoti o le ta ua mua tu so ke nese a fai e sa wala o nga na o fe nga fo o lai alwa elea ele fe na suia ia atu le vano te sa no ele matanga ta fa so ele so le ta sila le o fa vai silina moseli e tu so ke nese o le va vai atula le ele te me o ofi mai le nga sala o ye fu mo o me la sin fenta o ma fa to me le tu le manuia ma le lei ai o fi mai le ang sala ono nga luenga si ai mai e fu tu o roti ma tu la ma sa nya to fu tu nyor ke ne se le lua al fa pu su lima su buono su fitu ya le la u fa tu na tu fu pu su lima wa ave fo le tangata e o le tu ma o tu ya te e fa to ma ye tena nga lue ai ma le wai fetala ya fo i o le tu ai tangata lo fa pe o la au uma o fa to anga e te ai au la au e lo le lei malanga au te ai au le aso e te ai e te ote amen e finga tai o le o la ai mene o le finga tai ta o no le wa tu sa o le tua le ata o le lei ma le puinga ma le fa vai o la fenga ma tanga no winga ele ngata o le wa ia se no fanga fa to anga ala na pule fo e pule me uma pa wala le me le fa mai le tua o le la au la le le mo na au te o te ai ia pa fa era fo te no fo ma fo la ngona le e se le lo fo le tua ri ta umani no mai le tua le ata le o le aso te ai te o te ira ba na li liura tua pasa pele le na sa o le awara le tua fai na e fa pe o mala tole o tala lei e mua fa ma tangata le o langa ma tala lei o lona i unga e fa ta oto mai fa pena le fo la o me le tu nei man tu la me le sin tau ya tau la vai o le o le fesanga i o tangata maloti e le o se me fo le tau mate pe o pele
na fa por kala me le tu me tu va ira no tau pe fa no tau pula le fa ten na wo mai la le ya langa ila ingo kaino ma pe da ta te ma na le ya le va ngale fa me fu ple va que se fa ua fai mai foi kaino ya a pelu no usu ua iai foi la ua il fanua ona tula ya tule o kaino ya a pelu no usu ma fasioti a te ia fetale atu Yehova ia kaino o feo iai lo o feo iai a pelu no usu ona tali mai lea o ia o te lei loa o au ea se leo lo usu se le vaingata mantua iai vason te nei la sa tatu tala non me fo lo sila fanga le atua ele ai se me ali lo sila fanga le atua amen le o me vanga le o le ua fai la taulanga ma o le talia taulanga le li o kaino ua tupu me le loto me le ora o le tinga o le ita le lava la o alona lima lona uso ele fa pe fole le mea te le lol tamo kaino po la no fai ngofina ia manatu mele fa o lima manua mantu mai la mele o le tulo le sono le sanga e tato mo le oti o le mea sili na tfainga ta fa me stanga to le mea sili na o ona le olanga nei o le sanga i mo le oti mea fainga ta ele tio foi tava i taimi o mai ai ma sala mele o le mea fa de lave fa fosei pu mur fa le mur tangata pu la vea ta vale pe la lava ma le mo san o e fainga ta te e matua o ona mo tu mele o le o mai o le hoti tangata mantua la pasta o le mele ta fafta ia ele ai se me lilo si la fanga le atua amen o le me fa fau lo loto ia le angai oe o la si sila le atua o la o fai unga e fai o la si sila le atua o no wing as se mo te fai le fa vai ele tala le atua ia o lo unga la o lo le la o ta to fa ia ia pe falling for the vai fa la o tena a mantua la con nito le mo ta o poe e sulima foi per sulima sa o apostolo Paulo le langona le tau le melo tu Yesu man tu foi pasta o le o le sinte te tangata e le talia tangata Yesu e tu e le talia tangata ala un atu Paulo fa ma tu le mele ma tu ai tangata ya man tu me la le o man fa matala tu e o ala le bal tu ma ma oti fa mamlama fa melo martala ala apostolo le fa pula le mun suluiva fai ngata le nei o langa mea tu te fa mo ia ya kims o sili lo tato ma la ia tangata mala vai la ia o lona winga o le o tau tala pe o mai le fetalinga ala apostolo sa no la apostolo mele o tangata umala va ngata lo tu lo ya kims i lo langa le nei ele se la tu fa mo ele sta sila tu male ai o tala tu mele le oti le tingata o talato le oti le e iai tu man malo pe o le aso fio mo le e mo ya ke biso amen o wola ya ke biso lo na wingo me e lo tatu vai ai mai o te fafta fo le vaanga le il fa manatu me tato ai sia o ta o mai ai le pa o eva ma tamu la wa ainga ma ye le oti ton la ainga ai sia o pa o ai kaino ma apelu il vaanga le ia fa pena fo la taimi le amantula tu sa faalinga mo fa su varu mea e o matale titule o le ola nei lava sa o voti fa auto foi o te ola e fa vau lava amene o ia ta foi ki o se oli maroti pela no ta ore tu si lo conito ia le olo o mai en mele o le ola o tangata tu man malo le aso e fio mai li man tu mai la o le mele wa fio wa sa tanya tu ya tu po fie e ye sa na va mai fai tu ta ele me fai sa fai na que lui so e fai le mele o tu o tangata le man malo amen ta o le vai nga le wa o le o le fisa nga i maleoti wa ye lo tanto nunga na fai le tu o le tangata e o le fa va o le oti ua vea ua o mai le oti ona o le leu sita i o lea o le tangata mantua me mele tu leu sita i lo lea la o atu le oti ai alo le fu o la au lea la oti na mafu ai ona ofi mai le oti tono lea o le por kalama le tu al me munia na fau le tu lea le tangata o le fa vau no winga la o le ona e fa vau
e le se mea fou fa to atu pula na fu ele tu la mtang le na ta u tu se o ke nese fa to au fi mai lo le fa mai lo fa mtala nga po wa nga sala tanga ta uma ona wa mai le nga sala mun muli le wo o fu le le wa le o te tutong yo le o le nga sala no wingo le fu nga le tu e le o ti tato ai wala ona o mai le o ti mo wa ve o se va e ngole na tu ro tato ona le o le nga sala mai tang mai la le fai ngai le tu o le oti man tu pe na ta o le oti o le me siliona ona tinga le foi ta ta le tu spa o le fili e ta on to fa e ta on fa o ti o le to fili ta on fa o ti le oti o le plan na le tua le te mo tu se fa linga le fai mai lo lan fa mtalanga i le tu se fa linga o le sa ola sa oti o te ola pe lava o te ola fa va le ente o ki o se o le oti lo no vengo plan na le tua e le ke ala ia Yesu Keristo e mfai te tala ile ola fa va mo tato lo no winga sa ta o le tuso ke nese e le te tauna ile o te peita i wo fale mai fa ma lo si mai le o ti ile ang sala lewa o ye le o ti au le plan le tua ma le fisanga inga le tangata ma le o ti e ye le taimi to fa o mati ile le fili le o ti lo no winga la o le e muri o mai le tuso fa linga au le mon fa ta o to le tuso o ke nese pe o le ta u mo le vaenga le na ta u mo tuso ke nese fa solo mai o nga o e ye tanga tai le te tunu to o ta to le ola e le se ola fa va o ta to mai o ta to le o ta to ye o le tau unga le whainga mea le tu ale fatua umane whaita unga le whamtalanga le tua tuso e peru e ale i le whamtalanga o le ngata i lalo nei a whai ngata i lalo nei lu tantou whamu o sili lu tantou lu tantou malai aisea langa le plana le tua le ise oti ai na lau na ye le oti o fi fa malosi mai le langa sala mai le oti tu o le unga le o langa sala pita i le tantou mau le o onga tuspa i e fantau le oti e te yele taimi to te tala yele tu o le rang fa me yesu o le yele ki ola o le oti ma se oti lo no winga e to au mai yele tu to e fo i lo langa tangata i le ona fa va o le fa mo nga ma na yele na mo ta to te pe si o le si mene le polo kai tangata i lo langa nei e le fio e fa se au na mo le e le fio mo mo tu fa mai e te abre tua po te le abre tua to te oti uma no winga wala vale ta ngata nei ai le o le hatana le atua o le ata le atua a fai afe mai le oti e marolo e mantua fala o le ngana ale tuspa i e melolo o le moi o le afe mai o le marolonga e moi le tunga ma na o le atua e mwhainto e whaatu tangata ma ave le ola whaapa o ina lai le ai la se maro si anga o satani ai ua fiu satani e toe sui pe iai si siona maro si anga i talo atu tunga ma le ai nei se me na fa lia ina le pawa mal malos mal malu le tu vai mo le tafa soa o le ngata e tele na pe no fetu e tele na ngalo i tangata fa winga ino tu spa ia pe ngalo i la tu so o ke nese mai to mai le tu so fa linga na fa matala ina ile le ta rako o lo le sio na ngo le ngata tuai ia o vai nga umana e te mau e fiso ta imala ma tu so ke nese lo ye le ngata le na fa so tamu mai vai ya so no lo sunga fa o malo le tali so nei le ta ne sa o ma fa pe sa na fa u le so na mele o le ngata o tatu tala no ino ngata ai le te fu fa matala mai le so na ona o le vai nga lo no toru le o tu singa o ki so ke ni sem ta poto le fa mai o asiri le na ta mai o le ngata i manu umo le va na faia e ovo le tu no winga e o le ngata o le manu ta una faia le tu ai o ai to no ngata nga luenga sa ta le na fa ti no le nga luenga o fa so ngata man to me na pese i o mele ta tu ti le fa ftai fo e ye te mi fo le na ave ele tu le fa te inga fo le amos le fe o loto ngata ma le mo don ma le ta lion mele ne fa mele a tu por fa lave fa ni ia o si le ngol ngata apa me ia o ina va rota ia tangata le tatu mama ia mto e mawolo le file mu a pe fo fa ata mele tu ile ngata o le manu na fai le tu a o fi tonu nga luenga satan o le mela sin tau nei ele fa pena na o fi tonu nga luenga na ola ya lo ngata fa ba le o umma fun fa ta o tu le tu la fu le ngata ia ele ngata so solo no manava ai le fu
E o ala tani le tato tutire polonga na le ngata le tato te ya. Ai tau e tau tusilo Iakopo a mo fa mo le pastor no. Fa tau ina le pai wila lo fa mtalanga. Ili Iakopo le mo fa upu le e lima. E nga fu e so ni mai mo tau. Ai a fai o le ai se poto i so auto ina ora tuia i le atua o le fua te le mai i tangata uma ma le to e tau ua o na fua ina mai ai lea i a te ia. Amen. Te ino la le tala fo ila Yesu le na fai i le amatango le sona vasu tene. Tala fo tusu tanye. Ua tu le me ino sia i le me pa ia. O lea i auto ma fau fau lo no ino upuro le ma fau fau. Su e sue. Poto. Ata mai o le ale mafuanga a le lau fai mai i famtalanga le tusida o Iakopo e ole le atua a le ai lo stato ata mai le se loa le se poto e tatou o le kia o me uma pasta o le ola tatalo i le atua o le atua na e na te whaatonu folau ma fisoasoani tangata ma lana e fai e le ai a sea o ngā o le melea e nā whaalongolongo ai le susu pela me tau tasira le vanga tau o tatou loa le o tu la fono whaavaile o tu skenesi ia e loa le mena tupu mai ei whaafitauli ma le afo anga whaafitu ma le o loo a fia whaafitauli a o le afo la sewa ainga tu skenesi e whaatau i le atua malona mana i le fisoasani i tangata la le la tatou te wawai nei na winga la se mele tatou te whaafitai ai o me uma e whaavai mai mero tatou wole atu le atua. Wha malama mai o tatou loto. Le ata te leo le alofa tu no le. Amen. Whaafitai. Wha uma ia le tatou whaasoa i le neiva yasu. Pea whai tatou te maitau ina. Wha alua lei tono tuspa iau na whaase ina e sātani le lalolangi atoa. Whaase nga mua te mo tusa ke nese. Le sa iai le ngata ia i le whantoanga i tēnā. E whantoa ato lua tangata ilea. I le lalolangi. Whaase lalolangi atona i le toa lua lana. Ma le whaase ngalona lua. Te mo tuso whaalinga sifun ma le lua. Ia ma le whaalinga sifun ma le tolu. E ala i le whaase ino lalolangi mea tau tapo inga. Nono winga la le tātou antunu uma le whaafonga ang. Peo na whaitau ina le sunga i le whengainga ia le maule le tusio tusi leo Iakopo mo mofe upu e lima. Whātoa le whaase ina tātou. Pea tātou malama i le whiong pa ia le atua. Whaitau whaalu sau taimi whaitau ina le whiong pa ia le atua ma sue sue. Ia ono tātou le whaase ina lea peo no whentu. Na whaase le amtanga i whantoanga i etena. E toi whaase fo e santani. Le wahalu le taimi le whaase ina tangata i mea tau tāpua inga. Awana i whaase ina oe. Tātou sue sue i le whiong pa ia le atua. Whamanu e tele ale atua i le nei vai asu. La whea tātou te talo. Lo mātou te mai rerangi whaafitai te le amanua mātou te whaasoa i la wafionga. Te talo whaamolomole au i se vaenga ua leo i ai la maa whaasoa no le vai o mātangata. Whaatoa le anganga o la wafio fisosoani i na i malama nisi o fia maua le fisosoani i malama i la wafio. Ma ngalo mātou whaale tono no o Yesu. Amen. Amen.